Isezaqamela ngenqindi eziseleni indoda etyholwa ngokubulala abantu abali-18 elusikisiki emva kokuba ithe yala ukufaka isicelo sebheyili namhlanje. Angeke siphile ngalamanzi wamathenki. Amanzi wamathenki ayasebenza isisu. Usetshenzwa isisu uye etoilet awunamanzi okuflasha. Bathi kweyokosa bangena ezitalatweni namhlanje abahlali belokishi yaseliliba eThembisa eGauteng emva kokuchitha iintsuku ezintlanu bengenamanzi. Barumela qhiletelele batatjhala mokwana wa itsaka se atla motsreganya re play on ebe ya tlanele tloa Bafana Isecicini lokuzibekela indawo kwitumente ye-Afcon eza kubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo ukuba iyawuphumelela umdlalo wayo womlenze wesibini neCongo Brazzaville oqhubayo sithetha nje. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa andaba nophumza sikhumba noyitolikyo limi lwezandla bhotani mzontsundu. Abahlali basengobozane lusikisiki bathi bafuna ubulungisa ngokuphathelene nokubulawa ngokungena lusini kwabantu abali-18 kule lali kwinyanga ephelileyo. Umrhanelwa ujamelene nezityholo zokubulawa kwamaxhoba elusikisiki uSiphoso-Xolo Myekethe uvele kwesibini namhlanje kwinkundla kaMantyi nalapha ye wasirhoxisa isicelo sakhe sebheyili. Umyekethe ujongene namatyala ali-18 okubulala nelinye lokuba nompu ongenazimpepha. Do you confirm the submissions of your attorney that you are abandoning your bail? Yes. Indoda etyholwa ngokudutyulwa kwabantu elusikisiki uSiphoso-Xolo Myekethe khange asifake isicelo sakhe sebheyili ukanti ityala lakhe lihlehliselwe umhla wama-26 kule nyanga izayo. Umyekethe noneminyaka engama-45 ubudala ukhululwe ngengqawule kulo nyaka uphelileyo emva kokuthothoza entolongweni ngenxa yokubulala. Iintsapho zabo badutyulwe engobozana zisamkela isigqibo somrhanelwa sokutyeshela ibheyile. Siyayamkela kakhulu loo nto because ukumosha ixesha ukuthi ufuna ibheyili. Sizibone into kokuba noko esi sigqibo sithathile sesigqibo esiright ukungadile ixesha ebesirhalela ke into kokuba noko ikheyisi le ayihambi ngokwale pace siyifuna ngayo because besifanele sekuxoxwa ngoku because sifuna ukuva izizathu zokokuba kube kwenzeke lento. Abahlali belali zasengobozana nelali ezingqongileyo bebephume ngobuninzi babo uzokuxhasa iintsapho zabo bazilileyo. Besinqwenela into yokubana phambi kokuba bambambe umrhanelwa lo bekufanele bake basinika sike sincokole naye sithi ukumphekela atye aphinde ke ngoba mthathe. uThixo makangenelele ibuhlungu into besiyibukele eziTVini into yaselusikisiki 18 of people. Oh my God, uThixo makasebenze kwezi families makangene enhlizweni apholise. Isithethi se-NPA yeMpumalanga uLuxolo Tyali usamkela isigqibo somrhanelwa sokungafaki isicelo sebheyile. Uthi xa umtyholwa enokutshintsha ingqondo ngesigqibo sakhe baza kuthi qolo ukuchasa isicelo sebheyile. Usually in such high-profile cases, the accused people abandon bail when there's still a lot of public interest in the case. And then once it's quiet and there's no one in court, they make the applications. But we are going to assure the public that even if that happens, we are going to oppose bail. Ukanti ityala lihlehliselwe umhla wama-26 kule nyanga izayo ngelokunika ithuba lokuba kwenziwe uphando. Kusenjalo ngokamapolisa anolwazi oluphangaleleyo ngabanye abarhanelwa kwesi siganeko sokubulawa kwabantu abali-18 ngobozane lusikisiki eMpumalanga namhlanje akhuphe le mifanekiso yalamadoda nokukholeleka ukuba anento yokwenza nokubulawa kwabantu ngobozane lusikisiki. Okokuqala nguSongezo Mashiya Vuma, uBonga Rico Yintsa, aphiwe AP Ndende kunye noLwando Anthony Abhishekes. Umntu onolwazi ngalamadoda makanxibelelane namapolisa okanye atsalele le nombolo ethi 082 302 7762.
Xa sihlabela mgama liphinde lamiswa kwakhona ityala lika Emmenis kwinkundla kamatyi eFortville kwiphondo laseGauteng. Le ndoda yatshayisa isithuthi sabantwana besikolo abali-11 babhubha ngoJulayi walo nyaka. Ukanti ke ivele nje kancinci enkundleni namhlanje ijongene namatyala ali-12 wokubulala ngokungenanjongo kunye netyala elinye lokuqhuba ngokungakhathali. Umzali welinye lamaxhoba athe asinda kule ntlekele yengozi uNomathemba Sesing utyhola urhulumente kunye nesebe lezemfundo ngokungabakhathaleli ngethuba belungiselela umngcwabo wabantwana babo. Uthi khange bafumane nenkxaso yasemphefumlweni. The only time she received counseling, I think, was when she went back to school. She only had 2 sessions. And then after that, azange athole afumana counseling. I went to the school last week because one of the guys who was assisting her for accident wanted to meet with her, and the other one who survived was hospitalized. So the teachers made me aware that there's something isn't right. She's not coping at school. Ukanti uNomathemba uthi umzi ogcina izidumbu zabantwana awufunanga ukubanika abazali invoice kwaye nepolisa elijongene nelityala liyala ukubanika ingxelo yale ngozi. We were told we need to claim for RAF, but only yesterday we received a message or WhatsApp from Caitlin Oberekanko AFS saying we are not entitled. Emmenis wabanjwa ngoko nangoko emva kokwenzeka kwale ngozi ungaphandle ngebheyile ye-20,000 Namhlanje ngabantwana 4 besikolo saseGauteng abangeniswe esibhedlele ukanti abangama-48 bafumene unyango emva kokutya ichocolate nomtyholwa ukuba ithengwe kwisikolo saseAmanzi kwiphondo laseGauteng. Batikuyokosa abahlali belokishi yaseliliba eThembisa abathi bathwaqwa kanobom kukunqongophala kwamanzi. Namhlanje aba bahlali babambe ugwayimbo bekhala ngokuhlawula iinkonzo zikamasipala kodwa bahleli iintsuku ezintlanu bengenamanzi. Ngentseni yanamhlanje abahlali baseliliba eThembisa bakhuphele ingqombo yabo estratweni emva kokungabi namanzi iintsuku ezintlanu. Bavakalise ukungaxolike ngendlela abathe gqolo ngayo ukusokola ngamanzi noxa bezihlawula iinkonzo zikamasipala. We want a permanent solution because most of the time we are being told that the problem is maintenance, continuous maintenance without a solution. Yeah, angikwazi ukontinue ngisebenze kahle sisters. Because she young affect talent. It's been 5 days manje. I understand ukuthi kwenzakalani ngisebumnyameni. I wish angabuya manje so impilo iqhubeke sibe kahle nathi. Over the weekend akukho washing enziwe, ama-toilet ayanuka. Thina abanye singama-pensioner sifuna amanzi, sifuna ukuphuza amapilisi. Angeke siphile ngalamanzi wama-tank. Amanzi wama-tank ayasebenza isisu. Usetshenzwa isisu uye toilet awunamanzi okuflash. Uceba wale wadi uthe unobangela wokungabikho kwamanzi kukulungiswa kweziseko zophuhliso. The challenge is that they were busy doing maintenance. Then after the maintenance, that's where the problem started. So we're at the site now, talking to the officials. Even them, they don't know when the process will be finished. Ngelixa umphathiswa ujongene namanzi nogutyulo kumasipala wasekuruleni ethe injongo zabo kugcina iziseko zophuhliso zisemgangathweni ukuze kungabikho kuphanza kuhanjiso lweenkonzo. Let me explain the importance of maintenance. As you all know, infrastructure yesithi indala. And if we do not maintain it, it means you will stay longer without water. Yayazi lenkulumo le ukuthi le structure sakhiwa ngesikhathi se-apartheid ugovernment akakaze yenze lutho kuze kufike namhlanje. So we're avoiding that. We have to regularly maintain our systems so that they give us the best quality and water supply and service delivery to our people. Umphathiswa ukwabongoza abahlali ukuba banyamezele olunye usuku njengoko kusagqityezelwa umsebenzi. Utsho eThembisa ke ukuba ukusukela ngoDisemba basokuze baphinde babe nazo ezi ngxaki.
Sekela mphathiswa wesebe lamanzi nogutyulo uSilo Sihluhu uthi isebe lakhe lizoqhubeka liphengulula umkhuba womasipala wokuphula umthetho ojongene nokuhanjiswa kwamanzi eluntwini ukuza kuthi kangoku ngoomasipala abasixhenxe sele benziwe uphando kwaye basiwe kwiinkundla zamatyala ngenxa yamanzi amdaka asiwe eluntwini. Sekela mphathiswa ukuthethe oku ngethuba betyelele oomasipala bephondo eMpumalanga. Lisekela lendvuna yelitiko letemanti kanye nekhanjiswa kwendle Sello Seihlolo bekasemkhankasweni wekutibonela ngekwakhe kusebenta kwabomasipala eMpumalanga. Kanti-ke ukhatsateke kakhulu ukuthi bomasipala solo bayachubeka nekungcolisa emanti lokufanele aphakelwe bantfu. Kanti-ke uthi lokhu sekuphocelele litiko lakhe ukuthi lithathe tinyathelo temtsetfo kulabo masipala labangalandzeli umtsetfo. I don't think we can bypass that process. It is something that needs to happen. It is our responsibility as a department. It is for that reason that we are also having the Water Services Amendment Bill that is with our state law advisor to make sure that where water services authorities are failing, that the municipalities or the minister rather can have greater powers in terms of interventions. Bosodolopha babomasipala umsukaligwa kanye neligwa bayavuma ukuthi lesimo samanje singileso lesikhatsata kakhulu. Kodwa-ke kukhona umsebenzi lowentiwako. The population of Emmenis has grown and also this plant was accommodating, it was 9 megaliters, but now we need 30. So we have already started, we are going to have a project that whereby we are going to upgrade this plant and do a refurbishment. Njengoba labo masipala basachubeka nekuzama kulungisa emaphutha, takhamuti setiphelelwe lithemba. Sine challenge yamanzi la amanzi asihlupha kakhulu. Yeah, ayahlupha kulamalanga abanokungaphumi kakhulu la eGolweni bantwana bayasokora, ama-toilets awaflasheki. Lamanzi noma ugeza uwavulela aphuma nje khona empompini. Nasi sokucala ukugeza angenye inyinto. Angazi noma mhlambe kuphuke equipment yokuwaklina cause afika vele la kithi angcolile nabantwana lana barashwe kanengi to kuma hospitals nakhona iservice yakhona iphuwa cause asazi nokuthi kwenzakalani. Lisekela lendvuna yetemanti lithi litawubeka liso lelibukhali kulabo masipala labakhungethwe tinkinga kuze kuqinisekiswe ukuthi bayawulandzela umthetho. Kanti-ke liphindze lanxusa emalunga emphakathi ukuthi abeketele kuti made kulungiswe lesimo. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela, eStanderton, eMpumalanga. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli kwiphondo laKwaZulu-Natal umnumzana Thulasizwe Buthelezi uthi balinganiselwa ku-80% omasipala beliphondo abasebenzisa imali engaphansi kuleyo ababelwe yona ukulungisa nokuvuselela iziseko zophuhliso, nto leyo athi ikhokelela ekubeni iqhwalele inkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo okukuthethe kwintlanganiso noosodolophu nalapho bekushukuxwa imiba ephathelene nokuhanjiswa kwenkonzo kweliphondo. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo umnumzana Thulasizwe Buthelezi uthi licuntswana nje lo masipala abafumene uphicoto zencwadi ongenachaphaza. Njengamanje bane omasipala abacoshe i-clean audit. Silindele ukuthi bonke omasipala bakhombise impawu zokwenza kangcono. Kodwa umasipala ozohlehlela emumva abe nombiko ongemuhle thina njengohulumeni wesifundazwe sizongenelela. Uvakalise ukuzibophelela kwesebe lakhe ekuncedeni omasipala ukuze bakwazi uqinisekisa ukuba inkonzo ziyafikelela eluntwini. Sesingenelile endaweni eziningi lapho izinto beyingahambi kahle khona eMdoni, uhulumeni wesifundazwe uyile, eMsunduzi sikhona njengamanje, nakumasipala waseThekwini sikhona ukuyokweseka nokulungisa izinto ezingahambi kahle. Kusenjalo nangona ibihleli intlanganiso nosodolophu ababahlali abaphansi komasipala waseMsunduzi nesebephile ngaphandle kwamanzi iminyaka 16 bathi ukunqongophala kwamanzi nengxaki yombane kwenza impilo ibe nzima kakhulu. Amanzi mayengekho asikwazi ukuwasha, asikwazi ukupheka, asikwazi ngisho ukwasha ingubo zokulala ke nje. Mafuna siwasha ingubo zokulala kumele sihlupheke siqhasha abafana beyosikhelela amanzi. Ugesi uyahamba kule ndawo uthole ukuthi mhlambe uhamba abo 3 days abo 4 days
uthola ukuthi nezinto esifakile emafrijini sekuyabola sikwazi ukupheka sekufanele sipheke eminyango siqoqe inkuni ngenxa ukuthi asinagesi. Kwiveke ezimbini ezipheleleyo umphathiswa ubeke umasipala umdoni phansi kolawulo kulandela izikhalazo zabahlali zokuba ibhunga liye lasilela ukuzisa inkonzo eluntwini. Ayaqhuba amalungiselelo omngcwabo walowo wayefudule ngumphathiswa wezezimali umnumzana Uthi Mboweni eTzaneen eLimpopo ngelixa kwinkalo ngeenkalo kubhiyozelwa ubomi besisicaka saseburhulumenteni esishanga sempi lifa eliteketeke lobulumko nokwenza izinto ngobuchule. Njengoko kulungiselelwa umngcwabo walo wayesakuba ngumphathiswa wezezimali umnumzana Uthi Mboweni, usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula ngothando nobubele. I'm going to remember him for so many things. You know, my uncle was a very loving person, very caring, committed, and always available. So I think those are the things that we'll always remember him with. Lenkonde yakwaMboweni kwachazwe njengomntu obebuxabisile ubomi basemaphandleni. One of the things we'll always say that, you know why I love this place? It's peaceful, not rates and taxes. So he would be one to actually encourage people and the community to maintain the infrastructure around so that also the government doesn't spend a lot, discourages us from striking because he didn't like that part of striking. Ngelixa abahlobo bakhe bemkhumbula njengendoda ebiyimela inyaniso ingenakuphikiswa kwinto ekholelwa kuyo ekwabakhuthaza ke kambe ukuba bangazilibali imvelaphi yabo. We thought it was just so playful, just like that. We did not know that he was just pushy, that like there as it's just that he stood for his conviction. He left a very good village because we are hearing a lot of stories about other people, but not him. He knew where he was and he always shared with us, you must stick to our roots. Umnumzana Mboweni uza kubekwa kwikhaya lakhe lokuphumla ngomgqibelo eTzaneen eLimpopo. Bafana Isecicini lokuzibekela indawo kwitumente ye-Afcon ezakubanjelwa kwelaseMorocco kunyaka ozayo ukuba iyawuphumelela umdlalo wayo womlenze wesibini neCongo Brazzaville oqhubayo sithetha nje kwelaseCongo nalapho iselinqaku elinye macala. They've changed both their centre-backs and it certainly has made a difference. That's a lovely flick on. Now, what can he create? Oh, just wide of goal. Terrific effort. Amwenjini ya South Africa bora kibuya ka Themba Zwane. Mapos. Ba romela kgwele telele. Ba tla jalo mokwana wa itsaka se atla motsere ga play on. E be atlana le tloa. Going off. Been a lot of incidents. First 20 minutes, didn't have too much to recommend it. Now, it's a lovely through ball, and it's a goal! And this time the goal will stand. Masiphasa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile makhaphela. Chachubeko madikena noNcuthi ku desk enkulu yenu ile kaloku idesk yomqulu wendaba ndiyakubulisa nawe Mzonsundu apha ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam kaloku lona ke loqonga lele Mozulu mna ke ngegama ndikuthabile makhaphela Mthembu bukele ekhaya nansi imozulu esiye kaloku siyivule kokuphawula iziganeko zakufanje apha eMzantsi Afrika siyabona lokho imeko imaxongo imandundu impela kuyabanda kakhulu phaya ngomso kwasekuseni phaya kulapho lonke bukakoloni Alvani phaya umzekelo futhi bevuka kwasekuseni futhi ngenkwankca nomoya ka7 degrees beqhube nelanga labo ngamashumi nje mbukeli akhatshwa seso kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu phaka kufuthi epholo lasephakoloni ngomso njengapha kwintshona yelaphondo korhafu phaya emazantsi futhi kwasekuseni ewe kuyabanda kakhulu phaya nezulu lisibekele ngeyonandlela phaya ngesithandathu kanti iqhuba imini yabo futhi kuyanetha ngamashumi 33 mbukele ekhaya nansi kaloku imozulu phaya ephondweni lase-Free State phaya ngomso kwasekuseni futhi kumantla koSasolburg ekuseni futhi zezo ndudumo kuqwankca mpela phaya ngo10 degrees baqhube beyisonga imini ngo24 degrees. Nansi kaloku bethuna imozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso njengapha kunxweme koFred Ndali kwasekuseni bevuka kahle noko ngesasithoba licwengile izulu nje yonke lamva kwedinala yangomso ngamashumi 3 azaphinde futhi akhatshwe sesithathu kanti ke phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso kwimpuma phaya umzekelo koKurumani kumantla kwasekuseni futhi ngo15 degrees bayayiqhuba beyisonga imini yakhona kuyanetha futhi nje yonke imva kwemini ngamashumi nje 3 mbukele ekhaya nansi kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthwest kwasekuseni ngomso koToscas ezomvula
phaya zindudumo yonke intsatsa phaya ngo-17 degrees bayisonge beyivala imini yabo kakuhle nje noko ngama-30 aphinda akhatshwe seso sithathu kanti imbukele ekhaya xa sithe chu sijonge phaya ephondo laserhawutini ngomso kulapho sikhoyo amantla futhi phaya eTshwane kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu ka-12 degrees ekuseni futhi bayayisonga bayayivala imini kakuhle noko ngo-22 degrees osibele kakhulu nje yonke imini kanti imbukele ekhaya sithe chu sinyuke futhi phako Limpopo ngomso ngemva kwemini Thoyando pha umzekelo ekuseni futhi kuyabanda futhi nenkwankca ibikiwe ka-14 degrees iqhuba imini futhi beyivala ngo-22 degrees sehle njalo imbukele ekhaya xa sayivala imozulu ngeMpumalanga futhi sikhukhuza pha kwimpuma nge-15 degrees futhi bayayisonga yabi imini yabo ngo-25 degrees napha koMbombela futhi kuyabanda ekuseni ngenkwankca yeshumi nje likhatshwa kaloku seso sithathu imbukele ekhaya okokugqibela nqa KwaZulu Natal njengaphaya koPhongola kumantla futhi kwasekuseni kungabanda namafu abikwe kakhulu ngo-12 degrees bayayisonga ibini phako Newcastle neziphaluka ngo-20 degrees mna ndithanda kangaka xesha lemyoli kanti ke ngomso bayabuya oogxa bethu nezindaba ngolwimi lwesiZulu kwangaxeshanye kamnandi mawethu.